Lé gayar, liv ou la pré lir la ? Zistoir Ti Kok. Ah oui, oui. Sé vré ke lé gayar. Tout zistoir Ti Kok, mi yèm, in. Christian Fontaine, la, li rakont bien. Li rakont gayar zafèr. Oui, vré. Ékout in kou. Ti Kok i rakont koman, in soir, li la rèv bébèt té vien sou kalé. Té in bèl bébèt, té rosanm in bèf. Soman, la korn té bèl, bèl mèm. Lé pa gayar, la manièr li di sa ? Lé dos minos. É pli kréol rényoné ke sa, ou i trouvra pa, in ? Se bann répétision konm bèl, bèl la. Bann spésialis i apèl sa réduplikasion. Anou, nou va apèl ali redoublaz. Bin, èk sa la fabrik in bonpé de mo kréol La Rényon, in. Pou komansé, le non in takon zoizo. Tuit, tuit. In, nout mèrl blan, nout pov zoizo kouyon, lé kapab disparèt, in. Kav, kav. An kalité kay. Sik, sik. Ti zoizo blan, zozo mayok, konm bann dalon morisien i di. Tèk, tèk. In ti zoizo maling, maling, i sot, sot dovan demoun dan le santié lé o. É, ou i koz bien osi, oué. Dé redoublaz dan dèrnié fraz la. Promié, maling, maling. Dézièm, i sot, sot. Anon réfléshi in pé plis ankor dési bann redoublaz la. Si mi di bèl, bèl, lé plis for, lé plis fèb ke bèl ? Lé plis for, lé gro po vréman. Ti, ti. Parèy, plis for. Lé kaniki, kaniki, pli pti na poin. Manz, manz. Lé pli fèb. Manz, in ti gine, pa bonpé. Rouz, rouz. Pli fèb ke rouz. Mi konpran sak ou i vé fé dir amoin la. Le redoublaz, tanzantan li ranforsi le mo, tanzantan li afébli. Bin, si in moun i koz pa kréol, i vé aprann, bin, koman mi ésplik ali sa ? Bin, ou i di ali, pou tout mo redoublé, i fo li aprann. Parèy pou marmay lékol, i fo zot i aprann in lang. Tout sak la paran tousèl èk kozé, papa, momon, nénèn, dada, i fo ou i aprann. Ba oué.